Atava mũno, mwana wa Ngai. Ndiasa mũtũe nesa, nakwa nĩ mũseo. Kwa masyĩtwa nĩtawa Billionaire Janet wa Kĩtonga. Na nendete kũneena mũno na andũ ala metawa ateule, kana andũ atangĩĩe, ala mamũkĩaa Yesũ, ala mamwendete Yesũ na maminie kũmũpokea nthĩnĩ wa mathayũ moo. Nĩenda ũneenea kĩndũ kyawetiwe mũno na andũ maitũ ma Ũkamba. Sorry, nũndũ wa kau. Makyasya kana Akamba me kĩima. Waalika ũimantha wĩa, na ũkethĩa na Mũkamba wenyu na akaema kũũtethya, ũkaũmĩa mũno. Waasyawa na andũ ũtũinĩ, either maango, maandi, na andũ asu makaũ neglect completely, yani ũkona ũkethĩa maina ũsisya ngalĩko ya kwaku, na labda inya waku asyaanĩw'e na mo, kana nĩ ango wenyu, kana nĩ andi wenyu, na andũ asu makaema kũũtethya. Ũkokĩla ũkakũlya, "Ngatetheka ata, na ngona kyeni ata kya thayũ wakwa, na ngaumĩlĩĩla va?" Ĩla ngwasya Mũkamba e kĩima, ndiũweta na andũ onthe me kĩima. Tene Ũkamba waĩ na thĩna mwingĩ mũno, especially ngĩsyawa. Ndinaasyawa myaka ya vaasa. Ĩndĩ neethĩie kĩsio kitũ kĩ vaasa mũno. Mũsyĩ nĩ kũndũ kwĩtawa Katheka Kai Mua Hills. Maisha maĩ nthĩ mũno na andũ mategemeaa kaawa. Twatusaa kaawa kwa mũndũ wĩtawa Peter na kwa Norman. Kũu nĩ Katelembũ na Katheka Kai. Na twĩtegemea kaawa ta source of income. Maisha maĩ momũ mũno. Na wĩthi kwa mũndũ ũkaĩme, ũnewe silingi 70, wanewa 100, weethĩaa nĩ wafaulu mũno. Nũndũ ĩleve ya kaawa yaĩvĩthĩwa silingi 15, yauma 10 yoka 15, na ĩtinanga yaĩ ng'olo. Ũikatw'ĩka nũmbany'a mbesa ũtonya kũũĩa syana ngũa sya sikũkũ, nũtonya kũmbany'a kĩndũ kĩtonya ona kũtumbĩthya matuvalĩ kana kwĩka ũndũ. Waĩ ũthũkũma mũno. Syana nini wasyĩthĩaa siitwa kaawa, itĩĩma kwene, kũyaĩ na kĩsomo, na ala maĩ asomu matũmĩaa ala angĩ ta ngombo. Na Yesũ we nake andũ mainaĩ manamba ũmanya Yesũ mũno, ala makanisa maĩ kw'o, na ndinasya makanisa ma ndini nĩ mathũku, twaĩ na mainstream churches, na ndinasya kana andũ asu maĩ nthĩnĩ wa mwangaza wa Ngai. Nũndũ kĩla mũndũ nũkwataa revelation in different ways. Ona Saul wa Tarsus kana Paul wa Mbivilia, no ĩvinda ĩmwe no wathiwe aikũna wĩa wa Ngai, na Ngai esa kwĩfunũa kwake na athaw'a. Kwoou ndineenea maũndũ ma kwasya mũndũ e kĩima kana Mũkamba witũ e kĩima, na ti onthe me kĩima, nĩenda ũkĩle wasye kana nĩwalea veva ũsu. Na weethĩa kwĩ kaũ mwingĩ mũno. Na in the midst of that battle, ninyoo nĩnasyawa, andũ maitũ mayaĩ asomu mũno, ũkethĩa no manenge kĩsomo kana ngatetheka mũno. Vandũ vu nĩnavaũmĩie. Nyie nalika kũtw'a kaawa na kũthi ivalũanĩ, tũkathi kwa kĩvalũa kwa mũndũ, tũkathũkũma. Ndanũnenga lunch, na atonya ũtwĩa mũĩmie naĩ na akaema ũtũĩva, twaũmĩa mũno. Na ĩvinda yavika ya kũmina, ya kũnewa lĩu wa silikalĩ ũla twanengawa nĩ ĩvinda ya Kibaki, Moi nĩweethĩa anauma ũtawalanĩ, ũkethĩa tũinamanya maũndũ ma Moi mũno. Na yu ĩvinda yĩĩ ya Kibaki twambĩĩa kũetewe lĩu, tũkaĩva aui kĩla mũsyai silingi 25. Ona 25 isu nĩ sya ũkethĩa andũ matwĩkĩwa makatwĩkĩwa nĩ uniform. Na andũ anini mũno maĩ matonya ũkwĩta makasya kana nĩthimie kana kangane uniform. Nĩelesya story ĩĩ ndienda ũmwĩa Akamba. Twĩthe twĩ andũ ma ũnengane, na twĩthe twĩ andũ ma ũtethya. Ketha nĩmwavĩtũkĩwa mũsyĩnĩ kwaku, vanda mbeũ nzeo ya kwenda kũtethya kana ka mũtũi, na kana ke vakuvĩ angĩ, na kana ka vaasa, na kana ka mwana mwenyu, na kana ka mwĩĩtu wa mwenyu. Ndũkende mwaki ũvoe, ũvoe mbyũ, pu, mpaka mũsyĩ ũsu ndũkatetheke. Ndeto ya Ngai yasya, "Mũikakenge, kĩla mũndũ ũvandaa nĩkyo wĩketha." Nenda ũmwe encourage kwĩka matunda maseo. Ve mũthũkũmi ũmwe wa Ngai ũnaneeneaa maũndũ aa mũno. Pole nũndũ wa ũu, nũndũ wa syana syĩũkũna kelele. Ve mũndũ ũmwe wetawa TB Joshua, prophet wa Nigeria. Ũencourage andũ mũno, nĩwakwie mwaka wa 2021, ĩndĩ mũtumĩa ũsu nekalile ndimũsisya kuma nakwata TV ya kũsisya international channels ya mbathima mũno, na namanya kana no ũsyawe thĩnanĩ na ũkatw'ĩka mũndũ tofauti by giving to others na kũsupport mũndũ ona ũtamwĩsĩ. Eaa mũndũ, ndũũtethya mũndũ ũla Mũklĩsto, tethya mũndũ ona ũla ũta Mũislamu na mũndũ ona ũtesĩ Ngai. Tethya mũndũ ona ũla wonaa e mũoi. As long as ngoo yaku nĩ ntheu mbee wa Ngai, ũoi woo ndũkaũtonya. As long as nũvoyaa na ũkekava kabisa na nthakame ya Klĩsto, na ũyĩka meko maseo nthĩnĩ wa Klĩsto, maikaũtonya. Maimwĩe nĩ Yesũ no iwe. Endwa, Twĩlilikane kwĩka nesa. Tũiketĩkĩle kũthi na ndeto ithi sya kũtw'ĩka mũkamba e kĩima. Mũndũ akũnĩa out na ooka na wasya wa kwĩtya ũtethyo, lilya kĩndũ ũtonya kwĩka. Lilya kĩndũ ũtonya kwĩkĩa nthũngĩnĩ ĩsu. Mwaitũ wa ũtũinĩ ũla ndũmwĩsĩ na mũi na ũko, mũtethye. Namwĩa maango twaĩ namo. Na ũmae wa kũla inyia wakwa wasyaĩtwe kwaĩ kũndũ kwaĩ syĩndũ mbingĩ mũno. Na ũmae witũ wa akw'a 1995, naĩ o mwana mũnini, ona ndyaathi mathikonĩ nũndũ naĩ o mwana. Maũndũ mavĩndũka ma kũla inyia wakwa wasyaĩtwe. Kĩtheka mooka maana syaĩ eka 90. Ĩla mookie maana kĩtheka kyu, ana mwaitũ weethĩa mayĩtĩ eĩtu inyia, eĩtu inyia nĩ inyia wakwa yu. Ambapo nĩ andũ masyaanĩw'e me ĩvu yĩmwe. Matũtenga makatesa itheka na mayatũnenga ndululu. Na ĩvinda yĩu twanĩndia, twaĩ na need ya support. Inyia wakwa atwĩa, ona mũikatelemw'e nĩ syĩndũ isu. Ngai akatũkitĩa. Nĩkĩaa ndeto sya inyia wakwa nĩkwĩtha inyia wakwa nĩ mũndũ ũkĩaa Ngai. Ti mũvoyi mwingĩ mũno na ti mũndũ wĩsĩ maũndũ maingĩ mũno ma masomo. Ĩndĩ kĩveti kyu nĩ kĩveti kya Ngai. Na nĩwatũ encourage akatwĩa kana vala yĩkĩwa ti vo ĩvalũkaa. Mũkamba kana mũndũ wa mũsyĩ, nĩenda ngoo yaku mĩkũne vasi na ũyĩendeea na kũĩkĩĩa Ngai. No myaka mĩvũthũ kethĩa Yesũ ndanasyoka kũũ nthĩ kũtwĩsĩa ũtestify kana umye ũkũsĩ. Ũkũsĩ ũla ũngĩ nĩw'o ũũthi kũumya wa ala maũndũ Ngai ũkũkwĩka. Nĩenda kũendeea kwĩkala nthĩnĩ wa mboya na kũkitĩa mũsyĩ waku na mboya, na kumya sadaka na kĩlungu kya ĩkũmi, na kũmanya Ngai nũtonya maũndũ onthe. Ĩkĩa imani yaku kũla kwĩ Ngai na ũyĩkala nthĩnĩ wa kĩndũ kĩtawa wendo. Syĩndũ syonthe, imani nĩ nzeo, mũĩkĩĩo nĩ mũseo, ĩndĩ kĩla kĩnene kyonthe kĩũngamaa mũno vyũ nĩ kĩndũ kĩtawa wendo. Endana, ĩkala nthĩnĩ wa wendo, ĩkala nthĩnĩ wa kũekea, ĩkala nthĩnĩ wa kwĩka nesa, matunda ũkamaketha. Nĩendee na kũtũngĩa Ngai mũvea mũno nũndũ nĩnĩsĩ kana ve maũndũ manene ũkũthi kwĩka. Yesũ atanamba ũsyoka ve maũndũ manene ũkũthi kwĩka kwa andũ ala monthe mamũkĩaa. Ethi kũĩvanĩsya. Easya, "Ndũkamew'ĩe kĩwĩu ala mekaa naĩ, ndũkamew'ĩe kĩwĩu ala mekaa naĩ. Ũkamamantha na ũkamakosa." Ũsu nĩ Ngai. Kũu nĩ mũ encourage enda asa nĩ amũdemonish andũ, mũndũ yonthe wa mbaitũ ew'e wasya wa Ngai, kana Yesũ alika thayũnĩ waku, thayũ waku ũtw'ĩkaa kyeni, kana wambĩĩa ũtembea nthĩnĩ wa kyeni. Ti kyeni kĩĩ kyeni kya sua, ĩndĩ mwangaza ũngĩ nĩ ũkaa. Pea pate na kibali kana wĩ ũtekwĩtĩkĩlĩka, wĩtĩkĩlo ũkalikĩlĩĩla. Nĩw'o kĩtumi wĩw'aa andũ mayasya ũtangĩĩo Kĩkamba tũwĩtaa wĩtĩkĩlo. Wĩtĩkĩlo ũsu nĩ kwĩtĩkĩlĩka nĩ Ngai na andũ. Na Yesũ eana akĩtĩkĩlĩka mbee wa andũ na mbee wa Ngai. Eana na kibali, eana na kwĩtĩkĩlĩka. Naku nthĩnĩ wa ũtangĩĩo wĩendeea na kwĩana. Myaka mĩvũthũ wĩthi kũtestify. Ndyeesĩ kana ngasoma mũthenya ũmwe na kana ngavika vandũ ndonya kwasya anything, kana ngetha nĩna wasya. Ĩndĩ Yesũ ambũkitĩa. Nesĩla mbwaanĩ syendaa kũndilanga, na Yesũ andetea. Endwa, nĩnĩmwendete mũno, na nĩendeea na ũmũ encourage, ndimwĩa kana endeea na kũkita. Mũsyĩ ũsu waku nũkũũngama. Endeea na kũĩĩa Ngai, mũsyĩ ũsu nũkũũngama. Endeea na kũĩĩa mwana waku ũsu, ona ataendee nesa, ona ekiwe naĩ nĩ mũndũ. Ona wĩ mũtwawa kwa Pastor Kakande akavoyewe Uganda, enda ũmũtwae. Ketha wĩ mũtwawa Nigeria kwa TB Joshua mũtwae, kwa mũndũ ũtonya ũmũvoyea mũtwae, ona wĩ mũtwawa kwa Pastor Ezekiel. Voya, lika mboya, ndũkamanthe kũthi kwa mũganga nũndũ wĩete kĩvindu nthĩnĩ wa thayũ waku na mũsyĩ waku. Ala onthe maendaa nzĩanĩ ĩsu, maina kũsyoka nũndũ maendaa mpaka ĩimanĩ, makalika nthĩnĩ, meĩsĩ meendeea kwĩnzĩa mũndũ, makayĩlika mpaka yĩla ya hell ya Satani mwembene. Kwoou tũmanthe Ngai endwa, tũendee na kũmũĩkĩĩa, ũkavyawa methoi maku oyu na ĩvinda yĩla yũkĩte. Nĩnĩmwendete mũno, na nĩendee na ũmũvoyea Ngai amwĩke nesa. Uma nthĩnĩ wa veva wa kĩima. Wona mũkamba mwenzako mũtethye. Wona kana ka ũkamba katethye, ona ti ka ũkamba koka. Twendanei na tũyĩkala na ũmoja. Twendei andũ maitũ na tũima encourage. Ona ala me silikalĩnĩ nĩma encourage mamanye kana kũthũkũma mũkamba nĩw'o wĩthũkũmĩte. Nũndũ Ngai ndakoka e mbwene akwĩtye kĩndũ, ĩndĩ mwana ũsu wa ũkamba wamũtethya, kana mwana wa vandũ vangĩ wamũtethya, nĩwe weetethya. Na mosee andũ, kũu nĩvo ngũminũkĩlĩĩlya. Mũikose lĩu mwingĩ. Ĩla lĩu wa mana wauaa kuma ĩtunĩ wavalũka nthĩ, ameie mũikose lĩu mwingĩ. Nũndũ moosa mwingĩ, wĩkĩta kwanangĩka. Syĩndũ mbingĩ ũkũmbany'a, mapuloti maingĩ ũkwaka, no wanangĩka, nũndũ syana syaku imina syĩndũ isu. Osa o kĩla kĩanĩe na ũyĩathima ala angĩ nakyo. Nũndũ kĩkombe kyaku kyamina kusũa na ĩkyetĩka Ngai. Ona kĩngĩ kĩkwĩtĩkanga kyanangĩka o mana, nũndũ kwĩ mĩũnda wathooie ũtakĩte, kwĩ syĩndũ ona ingĩ ũtasyĩsĩ kũla syĩ, athima andũ angĩ maathimĩke ũndũ waathimĩka. Nĩ asandi mũno, nĩnĩmwendete. Ngai amũathime.